Spana Malawi timakunyadira zimene umapanga kuyikadi Malawi pamapo pa nkhani ya mipikisano yakudya kwambiri. Ndiye tinaona post yako umene unabweretsa 2 days ago kunena kuti akuthandize ndalama kusonkha ndalama kupita ku Nigeria kugwira ntchito zingapo pa nkhani ya mipikisano imene yazakudyayo. Ndiye anthu anayankhula zambiri, iwe kodi umangopempha, kodi ndalama zimene umawina nazo umapanga nazo chani chizindizi. Wazabwera wapanga video ina yonena za zimene ukupitira ku Nigeria. Ndiye wanena kunena kuti ukupita ukazigulira malo mu World Guinness Book kuti iwe ukapangena mpikisano wokudya nsima yambiri. Ukakawina ndoti iwe ukakhala kuti ndiwe king wazakudya mitanda yambiri ya nsima pa nthawi yochepa. Nawo wanenaso kunena kuti ndikukapangaso mafilimu, ndikajambula filimu, kuyankha wake kuti ukajambula filimu. Ukajambula filimu muzo kujambulisa ndi Nigeria mmene ndikofuta kwambiri kuphweka, komanso kuti ine ndi ma connection ambiri ndi ma Nigerians makuti okay. Funso ndionera kuti kodi iwe ndamene ukujambula movie yo kapena anthu akutengewe kuti ukakhale nawo mu movie ine ukajambulidwa ayi. Iwe ukakhale nawo mu filimu imeneyo kapena iwe ndamene ukukayika ma Nigerians mu filimu yako. Fa pamene posi pakumveseseka ya. Nde ukunena kuti ukupita this week wadula kale ticket yake koma kufuna thandizo lonjiza menepo. Nde ndi nthawi yokuti iwe ukajambula movie ukufuna mala kuthandiza drama. Nthawi ndikuona yochepa. 2 kodi iweyo ngati ukapanga nawo achira kutenga kuti ukakhale nawo mu filimu yawoyo movie yawoyo, kodi iwe omesa ndakulemba ntchito iwe ndamene akuyenera kukulipira iwe ma allowance kaya kukuchosa kuno kumala kupitisa kumeneko. Nde pamene sizikumveseseka bwino ya fachika kakuna kuti ukajambula movie atiso umayenera kubwera nthawi yabwino kwauza Malawi kuti ine munthu ndikupanga movie ndili ndalama mwakuti ndikushota ndalama yakuti ndimafuna ndathandizidwa motere. Koma ndi nthawi yochepa ndi mmene ukunena zoti kwajambulidwa film nde movie mo gwakhazi ma Nigerians ndikuona kuti ndi ndalama zambiri iwe kuti ukalipire ma Nigerians is a lot of money. Now iwe ngati ukalembedwa ntchito yokakhala mu filimu ndekuti wakwena akakulipirewo mayendedwe ndi malawansi kumeneko yetu. Nde foka Malawi akudabwa kwambiri. Mwazuka bwanji kwina kulikonse kumomoni ndi Nyamata Spana Malawi mfumu ya zakudya. Ndabwera pano mama uno to address the Malawians kwafutokozera Malawi komanso wina aliyese amene awandipanga follow. Cholinga changa chopanga video mama uno ndiyo ndikuziwiseni komanso ndikufotokozereni mwachindunji zokhuza na ulendo wanga ku Nigeria. Ulendo wanga wa ku Nigeria ndikanunya muga wiki ino kupita ku Nigeria, which is ticket ya ndege ndadula kale 6 million kupita ndobwera ku Nigeria. Kodi ku Nigeria ndukatani? Ku Nigeria kuli ntchito ziwiri ndikapanga. Ntchito yambiri ukazigulira malo mu World Guinness Record. Kodi akamati World Guinness Record mathandizo chani? World Guinness Record ndi platform kapena kuti ndi zinthu zimene amapanga anthu zodabwitsa mdziko lino lapansi kuzigulira malo. Mu World Guinness Record kumakhala kuchita zinthu monga ngati kudya nsima yochuluka kwambiri mu mphindi zochepa. Spana Malawi akapanga nawo participate kuzigulira malo kudya nsima, ukakhala kudya nsima mitanda 50 amene akakamalize ndi fumu ya kudya kapena ndi dolo mdziko lino lapansi odya nsima yambiri. Kodi funso kumati kodi Spana akakwanisa? Spana akakwanisa. Chachiwiri kukajambula film di Manoroad actors. Kodi film
ndiopheka kujambula filimu sisi ndizopheka yaye jambula filimu zimatengera nthamaso zambiri za nkhaninkhani ndino ngati Spana mmene mumamvera masamba anchezo ena koma posta sanafuna thandizo zopita ku Nigeria thandizo limene ndifuna ine sidi mudule tikiti yaye tikiti ndalipira kale 6 million thandizo limene ndifuna ine mwene ujakhala ujambula filimu sisi ndizopheka umaona kuno kumalawa anthu amafuna chithandizo kwana 100 million 200 million kuti mafilimu awo ateke komano ineyo ndabwera panopa choti ndikuziwiseni nditamasule mutu wankhani weniweni chimene chimachitika kwambiri amalawi amayamba kujaja asanamve kuti mutu wankhani weniweni chani manimvetsa ndino ndabwera panopa choti nditambasule kuti kodi kujambula filimu zimatenga ndama ya mtundu wanji maona koma mwa ine ndekha nzovuta komano gulu la anthu kukwirana zanja nzotheka ku Nigeria ukachiwiri kupita maona sinabwera pano zati ndakuti andifuna ndama ya ticket ndama ya ticket ndalipira kale go and back ndino ndabwera pano pa chonga kuti amalawi ena amayamba kukomenta kapena kupeka ma bad comment asanamvetsese kuti mutu wankhani nzokhala bwanji kujambula filimu ndama Nollywood actors sizizopheka mungati ine Malawi Spana Malawi ndi opportunity waukulu kwambiri ndi ubale wabwino kwambiri ma Nigerians ndeno ndukapanga izizi ku Nigeria chinaso kuyimirira ziko langa fika ziko langa pa map Malawi kuno izizi ndani amene anapanga izizi komano ine ndi big opportunities ndi ma connection abwino ndi ma Nigerians ndeno kuli Malawi ena mmayamba kusogoza kunyoza kupeka ma comment osakhala bwino malo mupeke support kuti ziko la Malawi lizipita pasogolo kodi inu simungakhala osangala kuti Malawi itakhala pamapo kumbali ya mafilimu simungakhala osangala kuti mutaona kuti Spana Malawi wawina mu World Guinness Record kuti Spana Malawi akuyika ziko lathu pamapo tiyena Malawi tiphunzire kupereka support osati kunyoza simungatukule ziko lathu Malawi komano the more you give support limene ziko lathu limapita chisogolo limene achinyamata mbiri amakhala ndi chidwi amakhala olimba mtima akamaona wina akupita chisogolo komano kunyoza simungapite pasogolo ndiye tiyena Malawi tiphunzire kupereka support tiphunzire pereka ma comment abwino kwambiri ku achinyamata ndino ndabwera pano pachonga choti inuyo mumve kuti mutu wankhani wenuni ndi chani khani yathu ndio tipita kunachero kapanga World Guinness Record kukaja nsima kumene koko yambiri maitanda 50 kapena 100 amene akakawine wa zikuli ya mu World Guinness Record ndiye chifukwa yake ndabwera pano pachonga choti mudziwe kodi kuna chendo katani kuti ndamene mfunika ndi achani ndama ya ticket ndinayo ticket ili mu bag mwanga mtadula kale teno ndabwera pano maono cholinga choti tiyeni Amalawi tiphunzire kupereka support tiphunzire kusanyoza kunyoza singakuthandizeni simungapita nawo izo pasogolo kunyoza Malawi azakhala osalira mukamapitiza moyo onyoza nzanu osapereka support mamoti let's give support to the youth maona ndino ndabwera pano pachonga kuti mudziwe nkhani imeneyi zikwambiri Amalawi kwamene mmakonda Spana Malawi let's continue give support Spana Malawi kwamene mmanyoza ena anabadwa onyoza kale komano ineyo ngamanyoza I'll never give up I'll keep representing Malawi I'll keep making my fellow Malawians proud I'll keep putting Malawi on the map zikwambiri pakani share video hii kuti antena so amve mutu wenene wankhani kuti Spana Malawi kunachera wakatani zikwambiri mukale ndi mawu abwino ziwani kuti Spana Malawi akunyamuka weekend ndibe masiku awiri atatu sogolo ndikhala ndi kunachera zikwambiri